Primeiru-Ministru Vietname konvida Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi reforsa kooperasaun rai-rua. Iha ámbitu enkontru Simeira ASEAN ba dala 48 iha Cebu, Filipinas, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru bilaterál ho nia omólogu Primeiru-Ministru Vietnam Li Minh Hoang. Li Minh Hoang sai Primeiru-Ministru Vietnam iha inísiu tinan ne'e, nune'e iha reuniaun Li Minh Hoang konvida Xanana Gusmão atu halo vizita ofisiál ba Vietnam iha tempu badak, hodi reforsa kooperasaun rai-rua nian. Primeiru-Ministru Timor-Leste agradese ba Li Minh Hoang ba konvite ne'e no hato'o nia satisfasaun hodi vizita Vietnam no partisipa fali Fórum ASEAN nu'udar oradór prinsipál ba dala tolu, plataforma importante ida hodi diskute prioridade rejionál sira iha ASEAN. Xanana Gusmão konsidera konvite ne'e nu'udar sinál ida husi relasaun amizade no kooperasaun ne'ebé metin entre Timor-Leste no Vietnam. Timor-Leste apresia tebes ho kooperasaun ne'ebé halo ho Vietnam iha área edukasaun no kapasitasaun rekursu umanu, asisténsia téknika no fó bolsa estudu ba timoroan sira. No Xanana konsidera kooperasaun sira ho Vietnam nu'udar mós fatór ida ne'ebé kontribui Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Xanana mós destaka importánsia organizasaun rejionál no afirma ASEAN la'ós de'it nu'udar plataforma ba kooperasaun rejionál, maibé mós nu'udar enkuadramentu governasaun, padraun no norma sira ne'ebé bele ajuda liután país membru sira-nia instituisaun sira hodi diversifika ekonomia iha nivel rejionál no globál. No Timor-Leste kontinua reafirma nia kompromisu atu sai membru ASEAN ne'ebé konstrutivu no responsavel, ne'ebé sei fó apoiu tomak esforsu sira hodi kontribui ba dame, estabilidade no prosperidade iha organizasaun rejionál. Ekipa kobertura, GMN.